meih. Ziouv, meih za'gengh benx longx haic nyei. Meih benx yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei Ziouv. Meih benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Zeix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, zeix nyungc-nyungc yiem gu'nguaaic lungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih ndorm yaac maaih qangx aengx nzuonx taux singx dinc daaih gapv zunv doic yiem naaiv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv meih bun yie mbuo longc norm qangx buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc gong daaih bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun yie mbuo baaux nyei nzung yietc zungv taaih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv ceng duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei sic oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei, dangh yie oix taan Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun meih nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac yietc zungv benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yietc zungv jiez sin oc. Let's all stand up. Meih mbuo haiz nyei fai? Meih mbuo mbenc jienv hnyouv muangx kuv fienx nyei fai? Jangx mbuo haiz mbuo nyei wuov jiu-baang mienh gox yietc dauh fin-saeng oc, mbuo mbenc nyei hnyouv oc. Nor jiex ndaangc mbuo muangx kuv fienx, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo nduov wuov, mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Daauh diuh nzung mbuo baaux se gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic baamh gen mienh oc, bun ninh ndoqc Dorn njiec daic weic mbuo. For God so loved the world, he sent his only Son to die on behalf for us. So let's sing together. Mbuo juangc jienv baaux oc, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh en hnamv haic oc, bun ninh ndoqc Dorn daic weic mbuo. Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih bun mbuo. Se gorngv mienh zipv, se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv dorh deix nyungc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv dorh deix nyungc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, mienh ziouc ziouc daaih borngz mbuo nyei Njoux Ziouv, Njoux mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv dorh deix nyungc. O cing-nzengc nyei leiz, ziux jienv dongh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuox heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh nyei. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc. Bun mbuo baaux nzunc nor da'yietv, Tin-Hungh hnamv baamh gen, Tin-Hungh hnamv baamh gen, nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv, yaac sienx kaux, Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, yiem Mbetc^le^hem wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv zuotc Saadaan, wuov baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc haih ndortv deic nyuoqc. Aamen nor, Tin-Hungh hnamv meih mbuo baamh gen nor, bun mbuo souv jienv baaux 2087 oc. 287 gorngv dorngc mingh. Janx-Meigaa waac gorngv taux the first Noel, benx yietc dauh norm kuv fienx oc, fai dauh dauh kuv fienx cuotv seix fai bun mbuo jangx taux wuov Yesu cuotv seix, bun mbuo haiz naaiv kuv fienx. Yie sienx Tin-Hungh duqv 25 hnyangx, mv hiuv duqv mbuo sienx haaix kuv fienx haaix dauh nzunc oc. Bun mbuo jangx taux norm kuv fienx haih njoux lungh ndiev mienh. The angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they were, in fields, in fields where they were, they keeping their sheep on a cold winter's night that was so blue. They looked, they looked up and saw, and saw a star shining in the east. Beyond them far, and to the earth it gave bright light, and so continued both day and night. Noel, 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 Noel. Born, born is the King of Israel. This star, this star tonight to the northwest, o'er Bethlehem, it took its rest, and there it did both stop and stay, right over the place where Jesus lay. Then enter, enter in, there wise men three, oh, reverently on bended knee, and offered them in his presence their mienh mbuo sie mbuo zueiz yietc duqv nor, tov mbuo fongc horc guanh cuotv oc. Fongc horc guanh oc. Fongc horc guanh cuotv daaih mbuo mbenc mbuo hnyouv fongc horc. Let's prepare our hearts for offering at this time. Father God, Father, we praise you for sending Jesus, your only Son, to die on the cross for all of us. We thank you for that, Father. Father, as we begin offering this morning, prepare our hearts. Let the Holy Spirit prepare our hearts and mind that we think about others, we consider about others, as you set example in Jesus, your only Son that you sent to us. Help us to think about others. Help us to care for others, especially those that are needy, those that are struggling right now, Father. We ask that you bless them. And Father, as we begin this offering, we ask that you use it to bless all your kingdoms, to do your will, and to do your good work. Father, we thank you in Jesus' name. Amen. Juangc jienv nyei muoz, ziex nzengc mbuo muangx, zueih haic nyei mbenc ziux jienv njang, haic nyei njang-laangc gaengh buangv lungh ndiev, yietc zungv nyei nyungc-nyungc nzengc. Bungx muangx nyei qiex yiem fin-mienh daaih, lungh ndiev maanc mienh zipv kuv fienx, yietc zungv fin-mienh gapv jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv haic nyei. Mbuo horngh nyei njang ziux jienv mba'hnoi, yietc zanc cuotv daaih gengh nzueic haic. Ninh nyei njang-laangc gengh maiv lamh baeng, aengx taux yiem muangx nyei zuiz-mienh. Mbuo deix fin-mienh dorh naaiv kuv fienx yiem wuov lungh daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv maaih dauh hoqc nyei daaih cuotv seix, tengx lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo yietc zungv jiez sin oc, let's all stand up, fingx-mienh. Fingx-mienh yietc zungv baaux nzung ceng Ziouv, gengh kuv muangx haic buangv lungh ndiev, tengx jienv nyei Ziouv duqv ceng njang-laangc, lungh ndiev maanc mienh maaih baengh orn. Mbuo lomh nzoih daaih juangc jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv buangv nzengc Ziouv, naaiv zingh youc nzauh Ziouv duqv mietc nzengc, za'gengh orn-lorqc baaux nzung. Amen. Mbuo sou jienv baac ga'naaiv dingv oc. Mv diuh nzung aqv, mbuo jangx taux Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei ih zanc. God is with us. The name of the song is called Emmanuel. And that is revealed in our own reflection. Hnangv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv, Yesu yiem mbuo hnyouv nor, mbuo nyei maengc ndorm muonz nor, hinc cuotv Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyungc oc. So let God reveal in us, in our everyday life, in our reaction with other people. Reveal in us. Reveal in us. His name is called. His name is called Emmanuel. Emmanuel. Let's sing again. Emmanuel. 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 His name is called Emmanuel. God with us. God with us. Reveal in us. Reveal in us. His name is called. His name is called Emmanuel. Emmanuel. Mbuo baaux mienh nor, I^maa^nu^en. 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 Ziouv nyei mbuox hnyouv. I^maa^nu^en. Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Ziouv nyei mbuox hnyouv. Mbuo baaux nzunc nor, I^maa^nu^en. Let's sing it again. I^maa^nu^en. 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 Ziouv nyei mbuox heuc. Ziouv nyei mbuox heuc. I^maa^nu^en. I^maa^nu^en. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Caux mbuo dongh yiem. Ziouv nyei mbuox se heuc. Ziouv nyei mbuox heuc. I^maa^nu^en. Ziouv nyei mbuox heuc I^maa^nu^en. His name is called Emmanuel. You may be seated. Let's prepare our heart to listen for the Holy Spirit to lead us the message this morning. Baengh orn ndorm. Baengh orn nyei fai? Yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnamv daaih mbuo ih ndorm haiz nduov ninh mbuo baaux nzung nyei jauv, baaux Christmas nyei nzung oc, baaux Yesu cuotv seix nyei nzung. Hnamv daaih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hnamv jienv gorngv nziex oix haiz deix Yesu cuotv seix nyei jauv zeiz haac? Mv baac tov zuiz oc. Se gorngv meih mbuo oix muangx naaiv dinh aa tiqv daaih. Gorngv meih mbuo oix muangx naaiv dinh aa tiqv daaih. Dinh aa tiqv se nduov mbuo maaih yietc dauh nduov fin-saeng yiem Portland daaih oc. Wuov zanc caux mbuo yiem naaiv, mv baac zanc ninh mingh caux ganh norm jiu-baang. Ninh mv baac ninh yaac maaih hnyouv nyei, aengx hnamv mbuo nyei. Mbuo heuc taux ninh, ninh aengx nzuonx daaih dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taan bun mbuo dinh norm leiz-baaix. Jangx jienv oc, dinh norm leiz-baaix, dinh norm วันเสาร์ oc, dinh norm Saturday oc, mv zeiz Sunday. Dinh norm Saturday mbuo daaih nduov houc Yesu cuotv seix nyei zipv, mbuo yietc zungv juangc jienv duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Liuz nor nduov ih ndorm nyei baaux nyei nzung se mbuo haiz taux Gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, jangx nqa'haav jiex wuov diuh nzung wuov, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, Tin-Hungh caux mbuo yiem zeiz laah. Aamen. Mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc njien-youh, hnangv haaix mbuo yiem haaix, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic Tin-Hungh caux mbuo yiem naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc zeiz. Zeiz oc, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc, mbuo mv zuqc gamh nziex mienh zoux doqc mbuo, mienh zoux haaix nyungc daaih hoic mbuo, naaic mbuo mv zuqc gamh nziex. Nduov, ceng nziex bungx. Aa? O, tov zuiz oc. Kuv la'kuqv hnangv dongh naaiv nduov, ba'laqc nduov, a'hneiv zuqc, a'hneiv haic naaiv nduov, mbuo kungx la'kuqv hnangv. Naaiv bun fu'jueiv faaux oc. Bun fu'jueiv faaux, mbuo daux gaux liuz bun ninh mbuo fu'jueiv njiec oc. Se gaax mbuo maaih ndongv naaiv mv baac maaih diuc yaauc nyei. Come on, kid. Jojo, come on. Ok, hnangv naaic mbuo yietc zungv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih Ziouv, taaih meih. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih naaiv deix fu'jueiv, gu'nguaaz-fun yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux bun yie mbuo jiu-baang, bun ninh mbuo yaac maaih fu'jueiv lunx, fu'jueiv faix nyei nzipc torngx mienh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fungx ninh mbuo njiec ga'ndiev mingh hoqc taux Ziouv Ging-Sou, Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo faix nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo hoqc nyei yietc zungv haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hlo daaih haih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, yaac nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv, bun cong-mengh ninh mbuo fin-saeng, bun ninh mbuo maaih cong-mengh nyei dorh, maaih noic nyei dorh, maaih hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, fu-sux fu'jueiv, dorh fu'jueiv oc. Laengz zingh Ziouv zeix mbuo jiu ninh mbuo bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo fungx ninh mbuo njiec ga'ndiev, yie mbuo dengv Ziouv Yesu Giduc nyei singx mbuox daux gaux. Aamen. Have a good class. Ih ndorm mbuo nduov, maiv zeiz nduov, muangx zunh doz mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc. Ok, mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc taux yietc kang wuov Bide njaaux nyei waac oc. Bide njaaux nyei waac doix mbuo ih zanc mv norm ziangh hoc mbuo yiem nyei qangx. Lengc jeiv nyei mbuo yiem ganh norm deic-bung bieqc naaiv norm deic-bung nyei ziangh hoc naaiv oc. Yiem naaiv norm deic-bung naaiv, naaiv maiv zeiz mbuo nyei deic-bung. Mbuo daaih yiem naaiv se weic zuqc mbuo biaux mbuo nyei deic-bung. Mbuo yiem mv duqv, maaih sic daaih mbuo yiem mv duqv, mbuo biaux cuotv daaih mbuo yiem ganh norm deic-bung. Bide yaac fih hnangv nyei, ninh fiev fienx mingh orn hnyouv taux sienx Yesu nyei mienh, dongh mv norm qangx yiem jienv I^yipv Deic-Bung, mv zeiz I^yipv, yiem zuqc wuov Turkey nyei deic-bung. Ih zanc ninh mbuo heuc Turkey, mv baac wuov zanc ninh mbuo heuc Asia Minor. Norm qangx se dongh mv norm ziangh hoc Yesu mienh yiem nzaanx, ninh mbuo yiem zuqc mv norm dorngx mingh yiem ganh norm deic-bung. Aeqv, ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo zuqc hungh jaa fai zuqc dongh mv sienx, weic zuqc ninh mbuo yiem zuqc mv norm dorngx nyei ziangh hoc, maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh camv haic liuz nor, ninh mbuo juangc jienv yiem mbu'ndongx qangx naaic, zuqc buangh nyei naanc zingh camv. Hnangv naaic, Bide fiev fienx mingh orn hnyouv ninh mbuo oc. Mbuo buatc taux longc jienv nyei jauv, Bide fiev naaiv zeiv fienx se mingh orn hnyouv taux sienx Yesu nyei mienh, dongh yiem Esie nyei deic-bung da'luonx zuonv wuov oc. Dongh naaiv norm qangx se benx sienx Yesu mienh zuqc ganh fingx mienh zoux doqc bun ninh mbuo. Ganh fingx mienh se dongh wuov yiem Turkey mv guanh Janx naaiv oc, zoux doqc bun ninh mbuo. Liuz aqv, dongh sienx Yesu nyei mienh norm ziangh ninh mbuo kouv haic, ninh mbuo buangh zuqc. Hnangv naaic nduov, Bide fiev nyei fienx se mingh orn hnyouv ninh mbuo, mingh orn hnyouv ninh mbuo. Mingh maaih biei nyungc jauv ninh mbuo orn hnyouv, ninh orn hnyouv taux oc. Da'yietv nyungc se mbuo buatc taux ninh orn hnyouv taux buangh aqc nyei qangx, dongh ninh mbuo mienh zuqc ninh mbuo mienh daanh, gorngv doqc ninh mbuo nyei dorngx, zoux doqc bun ninh mbuo. Da'nyeic nyungc, Bide gorngv taux sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu oc. Sienx Yesu nyei mienh se maaih hnamv, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu. Tov zuiz oc. Mbuo gaengh gorngv, mbuo jangx sorng mbuo naaic siau. Liuz da'faam wuov, orn hnyouv ninh mbuo zaangv yiem horpc leiz nyei jauv. Yiem norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo yiem zuqc bungx nqoi nyei deic-bung daaih nor, ninh mbuo zoux ziex nyungc ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux. Liuz nor, Bide orn hnyouv ninh mbuo, heuc ninh mbuo zaangv yiem horpc leiz. Liuz naaiv da'feix kang se dengv ninh mbuo, dengv ninh mbuo laangz zong nyei gong-bou hnangv yiem community service wuov nor. Yiem mbuo yiem ih zanc hnangv mbuo nyei naaiv, mbuo zuqc dengv mbuo naaiv laangz zong nyei ninh mbuo gong-bou wuov nyungc maaih haaix nyungc gong ninh mbuo yietc zungv, Bide orn hnyouv ninh mbuo dengv ninh mbuo, heuc ninh mbuo tengx jienv zoux oc, bun hungh jaa mienh, bun ga'hlen mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh haih zoux nyungc zeiv, haih zoux longx nyei, haih caux jienv juangc jienv yiem duqv njiec nyei wuov nyungc oc. Hnangv naaic mbuo ih ndorm mbuo doqc nyei wuov Ging-Sou se yiem naaiv 1 Bide 2 zaang 1 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Liuz naaiv mbuo mangc jienv yietc kang kang mingh, mbuo buatc taux wuov, Bide gorngv nyei njaaux nyei se yiem naaiv yie bun nqoi daaih maaih biei biaa nyungc oc. Da'yietv nyungc se buatc taux njaaux taux gorngv yiem horpc se benx longx nyei jauv oc, benx longx nyei nyungc zeiv bun nduov maiv sienx nyei mienh buatc. Nduov Bide njaaux ninh mbuo taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx qangx maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo zuqc zoux kuv sic, mbuo gorngv nyei waac zoux longx nyei jauv, mbuo zoux daaih hinc Yesu nyei njang bun mienh haih buatc mbuo, haih zieqv duqv mbuo nyungc oc. Mbuo doqc ninh nyei Ging-Sou mbuo mangc ninh hnangv naaiv gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux se kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo buatc taux gorngv Bide njaaux ninh mbuo taux gorngv ninh mbuo yiem norm qangx naaiv maiv dungx ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ninh mbuo zuqc zoux longx nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, zoux daaih bun mienh ceng, bun mienh taaih. Mienh zieqv duqv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo nduov mienh haih buatc taux Tin-Hungh, mbuo haih hinc njang. Mbuo mv zeiz caux ninh mbuo dongh norm deic-bung, mbuo mv zeiz cuotv seix yiem norm deic-bung. Mbuo benx ganh norm deic-bung nyei mienh, mbuo bieqc ninh mbuo nyei dorngx, mbuo yiem yaac mbuo zuqc yiem longx, mbuo mv dungx mingh corn sic. Mbuo buatc ih zanc norm ziangh hoc mbuo fih hnangv nyei, beiv lengc jeiv nyei 2025 naaiv, mbuo buatc taux gorngv mbuo tiuv mbuo nyei hungh jaa daaih, mbuo nyei hungh jaa buatc duqv yiem ga'nyiec daaih nyei mienh naaic daaih taux zoux waaic nyei jauv camv haic, zoux sic wuov zoux cuotv ziex nyungc sic daaih, dorh ziex nyungc ga'nyiec nyei jauv bieqc daaih, dorh ga'nyiec nyei buoqc zaangc bieqc daaih. Maaih ziex nyungc zoux daaih nduov, buatc ninh mbuo buatc nduov maiv horpc zuqc zoux. Hnangv naaiv ninh mbuo cingx daaih ih zanc cingx daaih oix zorqv dongh wuov zoux waaic nyei mienh cuotv naaiv deic-bung, mv bun yiem naaiv deic-bung. Wuov norm qangx ninh mbuo yaac daaih fih hnangv nyei oc, ninh mbuo yaac zuqc buangh zuqc mv deix jauv, ninh mbuo yaac yiem zuqc ganh norm deic-bung, ninh mbuo mv zeiz ninh mbuo deic-bung. Hnangv naaic ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv caux mbuo ih zanc fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo zoux nyei jauv, mbuo yiem ih zanc nyei ziangh hoc mbuo haiz duqv kuh yiem guh nyanc daaih, mbuo la'kuqv, mbuo sueih mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo zoux ei mbuo ganh oix zoux nyei. Nzunc baav mbuo zoux duqv nyei, mv baac nzunc baav mbuo zoux mv duqv oc. Mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv haaix nor hinc Tin-Hungh nyei njang, bun mienh haih buatc taux. Naaiv yaac fih hnangv nyei zoux taux ninh, Bide njaaux taux gorngv Mbuo gan mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, naaiv se mbuo caux mbuo nyei lingh wuonh, zoux mbuo nyei win-wangv mi'aqv, caux mbuo lingh wuonh mborqv jaax mi'aqv, doix-dekc mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mi'aqv. Zeiz hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo oix duqv njien-youh kuh yiem nyei, mv baac gauh longc jienv jiex se mbuo nyei lingh wuonh wuov bung. Mbuo nyei buonv-sin nziex haih oix duqv njien-youh kuh yiem yiem baamh gen. Mv baac mbuo nyei gauh longc jienv jiex se mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo haih duqv mbuo lingh wuonh duqv njoux, naaiv benx longc jienv jiex. Yiem naaiv lungh ndiev maaih haaix nyungc jaaix jiex bun mbuo? Mbuo hnamv daaih, haaix nyungc jaaix jiex bun mbuo? Zinh nyaanh fai? Jiem nyaanh fai? Mbuo maaih nyei ga'naaiv fai? Zinh zoih fai? Haaix nyungc gauh jaaix jiex bun mbuo? Maaih dauh janx ninh gorngv, maaih norm clip nor, mbuo mangc YouTube maaih norm clip ninh gorngv, yiem naaiv mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc jaaix jiex naaic, ninh gorngv heuc mingh mangc buo norm dorngx, mingh mangc buo nyungc dorngx. Da'yietv nyungc dorngx mingh mangc wuov nursing home. Da'yietv nyungc mingh mangc nursing home. Da'nyeic nyungc mingh mangc ndau wuov nyei, wuov ndiev, wuov wuonx mienh dorngc sic nyei dorngx wuov loh wuov, mingh mangc naaic, mingh naaic mangc mienh. Da'faam nyungc mingh mangc haaix zoux gemh. Buo nyungc heuc mbuo mingh mangc. Da'yietv mingh mangc nursing home nyei mienh. Da'nyeic mingh mangc yiem huaav loh nyei mienh. Da'faam mingh mangc huaav nzuonx seix nyei mienh. Maaih haaix nyungc leiz bun mbuo? Mingh mangc yiem bueix hungh morz nyei mienh, yiem wuov nursing home nyei mienh se bun mbuo haih jangx taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zoux haaix nyungc yaac jiex qaqv dorh ziangh hoc mingh nduov mauv ganh nyungc taux sutv taaih daaih, mbuo ganh zungv mv haih tengx mbuo ganh. Hnangv naaic dongh wuov mbuo maaih nyei qangx naaiv mbuo zuqc zoux kuv sic. Ninh gorngv mbuo maaih qangx nyei mbuo zuqc zoux kuv sic, zoux longx nyei jauv. Gunv mbuo maaih taux camv taux ziangh hoc mbuo ganh mv haih longc aqv. Mbuo ganh mv haih tengx mbuo ganh aqv. Mbuo mienh tengx mbuo hnangv. Hnangv naaic zuqc bun mbuo nyei buonv-sin wangc siangx naaiv jaaix jiex, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo ziangh yietc nzunc hnangv. Mbuo nyei buonv-sin naaiv, mbuo nyei orv sin naaiv ziangh yietc nzunc hnangv. Naaiv mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc zoux longx nyei jauv, ziangh hoc se longx haic, jaaix haic. Nziex mbuo haih dorh mbuo ziangh hoc mingh zoux pli-paaix ganh nyungc, mv longc jienv nyei jauv, sutv taaih daaih mbuo haih hnamv nzuonx. Heuc mingh mangc taux wuov haiv yiem loh nyei mienh. Ninh gorngv yiem loh nyei mienh naaic, ninh mbuo kungx hnamv jienv gorngv, maaih norm hnoi yie oix duqv bungx nqoi. Zeiz nyei hnangv. Maaih norm hnoi yie oix duqv cuotv naaiv norm loh, yie oix duqv bungx nqoi. Longc jienv nyei jauv se benx freedom. Freedom naaiv mbuo mienh mbuo gorngv bungx nqoi oc. Mv zuqc mienh gunv mbuo, mv zuqc mienh nyauv mbuo, mv zuqc mienh zoux nyungc, mbuo oix zoux haaix nyungc ei mbuo nyei hnyouv zoux, ei mbuo ganh zoux duqv nzengc. Mv zuqc mienh gunv mbuo, freedom. Naaiv maaih nyei leiz zingh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac maaih freedom nyei. Aav dangh yie oix gorngv taux naaic, naaiv Bide yaac njaaux taux naaic gorngv taux freedom nyei jauv oc. Liuz naaiv da'faam nyungc gorngv taux mingh mangc zouv gemh. Mingh mangc zouv gemh se bun mbuo zieqv taux gorngv mbuo bietv nyei, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo bietv duqv mbu'ziex zong nyaanh zinh haaix camv, setv mueiz yietc zungv njiec ga'ndiev ndau-ndiev, yietc zungv duqv yietc ndorqc caux yietc zamh. Mbuo bietv nda'haaix kouv, zoux nda'haaix kouv nyei gong, gong-bou, guangc ziex nyungc nyei, guangc njormh jaax, guangc ziex nyungc, mingh zoux bietv duqv camv gau daaih ndui jienv longc mv hingh nyei. Mv baac taux nzuonx seix mbuo yietc nyungc mbuo mv haih duqv dorh mingh. Ninh gorngv hnangv naaic, jaaix jiex nyei se ziangh maengc. Jaaix jiex nyei se ziangh maengc. Dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih longc dongh mbuo oix zoux nyei, oix duqv nyei naaic, longx nyei mv baac mv dungx mauv jiex ndaangc dongh mbuo mauv nyei wuov, oix duqv nyei wuov. Gorngv mbuo mauv jiex ndaangc nziex mbuo haih zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh nyei buonv-sin oc. Taux ziangh hoc mbuo mingh mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Mv gunv benx jomc ndongc haaix yaac Yietc zungv nduov njiec ndau-ndiev fih hnangv nyei oc. Haaix wuov, ih hmuangv mangc, maaih norm, maaih dauh Janx, Janx-Mangh-Gux yiem Janx-Taiv deic-bung duqv 90 lengh hnyangx, duqv 96 hnyangx nor fai? Caux se henv gau ninh hnoi-hnoi mingh maaic ga'naaiv. Ninh maaih fu'jueiv nyei, ninh fu'jueiv yaac yiem go, ninh fu'jueiv yaac mv daaih goux ninh. Mv baac ninh ganh wuov hnoi-hnoi mingh gaeqv ninh nyei ga'naaiv daaih mingh maaic, gaeqv lai laaix daaih mingh maaic. Jangx ga'naaiv ga'naaiv ninh zoux haaix nyungc meih ndiev wuov oix hnangv nor zoux? Meih gox nzengc aqv, meih horpc zuqc dingh aqv. Mv baac ninh gorngv, yie mv zoux naaic, yie yaac haiz mv maaih haaix nyungc tengx yie. Yie nyei maa mbuo njaaux yie gorngv mbuo yie mv dungx lueic. Gorngv lueic naaic mbuo mv maaih daaih nyanc. Ninh zorqv joux waac daaih longc, ninh gorngv hnangv naaic naaic, wuov gunv gox fai mbuo zoux duqv naaic mbuo daaih zoux jienv mingh. Mv baac zoux naaic ninh a'hneiv ninh oix zoux nyei oc, ninh oix zoux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo oix zoux nyei. Mv baac mbuo mv dungx zoux jiex ndaangc dongh wuov mbuo zoux dongh wuov horpc zuqc zoux nyei, mbuo zoux daaih dongh wuov yiem duqv jiex hnoi hnangv, yiem duqv jiex hnoi duqv. Mbuo mv zuqc mauv, mbuo gox aqv, mbuo mv hiuv yie ganh, yie hiuv duqv yie gox aqv, gox jienv daaih aqv. Mbuo yaac hiuv nyei, mbu'ndongx nyei jauv camv jienv daaih. Bun mbuo hiuv zieqv duqv taux naaic gorngv oc, oix zuqc yiem longx, yiem baamh gen, mbuo yiem haaix dauh, yiem haaix, mbuo nduov, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo caux mbuo nyei da'luonh zuonv mienh mbuo zoux longx, mbuo hinc Tin-Hungh nyei njang bun ninh mbuo duqv buatc taux lingh wuonh nyei jauv, hinc taux Tin-Hungh nyei njang bun ninh mbuo oc. Liuz naaiv mbuo nqa'haav hingv naaiv mbuo zoux nyei jauv naaic se doix Tin-Hungh dongh bun zingh nyeic mbuo wuov. Mbuo mv caux mbuo nyei lingh wuonh mborqv jaax. Liuz 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo, ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se benx waaic nyei, waaic sic nyei mienh. Ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux longx nyei kuv sic. Tin-Hungh daaih wuov hnoi ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv Bide njaaux mbuo gorngv, mv gunv ninh mbuo daanh mbuo, ninh mbuo gorngv doqc mbuo, zoux doqc mbuo, mv baac mbuo zoux longx nyei jauv bun ninh mbuo hinc, bun ninh mbuo duqv buatc taux maaih norm hnoi Tin-Hungh daaih nyei qangx wuov, dongh wuov haih zieqv duqv ninh mbuo zoux kuv sic nyei wuov deix wuov, ninh mbuo yaac duqv caux jienv mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo se hnamv jienv mbuo nyei mouz deic se mbuo hnamv jienv gorngv maaih norm hnoi mbuo duqv buatc Yesu, se hnangv. Yesu, mbuo hnamv jienv gorngv Yesu aengx daaux nqaang da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo nzuonx caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv naaic taux ninh daaih nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh a'hneiv sung buoz zipv Yesu, a'hneiv ceng Tin-Hungh, ceng Yesu. Aeqv, ninh mbuo yaac duqv buatc taux se gorngv ninh mbuo dongh wuov zieqv duqv mbuo zoux longx nyei sic wuov, ninh mbuo yaac taux wuov hnoi ninh mbuo yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv sic, ninh mbuo yaac duqv ceng Tin-Hungh caux mbuo fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic mbuo zoux longx nyei jauv naaic benx longx haic bun mbuo sienx Tin-Hungh. Mv daan bun mbuo buonv-sin hnangv, mv daan bun mienh nduov wuov mv zoux doqc mbuo fai bun mienh haih zieqv duqv mbuo fai, mv baac zoux longx nyei jauv se haih tengx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo haih duqv nduov wuov caux Tin-Hungh zoux horpc, haih yiem Tin-Hungh nyei mbu'ndongx qangx caux Tin-Hungh zoux horpc. Liuz mingh taux da'nyeic kang ninh gorngv, mbuoqc hungh jaa nyei leiz weic benx Yesu nyei mienh. Gorngv taux mbuoqc hungh jaa nyei leiz, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo maaih hungh jaa nyei leiz oc. Mbuo maaih hungh jaa nyei leiz. Mbuo yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, yietc norm yietc norm saengv maaih yietc norm saengv nyei leiz nyei. Aeqv, yiem naaiv domh ziuh nyei, yaac maaih domh ziuh nyei leiz, ninh mbuo heuc federal law, liuz caux jienv mbuo nyei state law fih hnangv oc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei. Hnangv naaic mbuo yiem nyei, mbuo ziangh nyei seix zaangc, mbuo ziangh nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh, ei nduov wuov hungh jaa gunv. Bide njaaux mbuo taux hnangv naaiv oc. Yiem naaiv 13 yiemc ninh hnangv gorngv, 13, 14 ninh gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Maiv gunv benx domh ziuh hungh, domh ziuh hungh se yietc zungv domh naaiv yietc norm deic-bung nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo, ninh nyei lingc gauh hlo jiex. 14, yaac oix zuqc muangx jienv jien-fouv nyei waac weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc ninh nyei mienh. Naaiv nziex mbuo buatc taux gorngv, o, haaix dauh dauh hungh diex ninh zoux daaih mv horpc, zoux daaih nduov wuov orqv fai zoux daaih hnangv haaix, mbuo sienx gorngv naaiv Tin-Hungh dingc ninh daaih oc. Hnangv yie gorngv, yie loc gorngv nor, mbuo baamh mienh naaiv mbuo dauh dauh maaih longx nyei, dauh dauh maaih waaic nyei oc. Maaih longx nyei eix leiz caux waaic nyei eix leiz mbuo dauh dauh maaih nyei. Zeiz nyei fai mv zeiz? Gunv mienh ndaaih haaix zoux ndaaih haaix longx mv baac ninh maaih yietc norm dorngx ninh haih zoux daaih mv dunh yunh nyei. Maaih nyungc baav ninh zoux daaih longc mv zuqc yaac maaih nyei. Zoux taux jienv zoux taux hungh nyei mienh ninh yaac fih hnangv nyei, ninh yaac daaih baamh mienh hnangv. Maaih ziangh hoc ninh zoux duqv zuqc, maaih ziangh hoc ninh zoux mv zuqc. Maaih ziangh hoc ninh longc ninh nyei hatc maaz jiex ndaangc. Mv baac ninh maaih longx nyei jauv yaac maaih waaic nyei jauv. Waaic nyei jauv se m'nziex hoic zuqc ganh dauh, hoic zuqc dongh wuov, hnangv jang mbuo gorngv naaiv, dongh zoux hoic zoux waaic nyei mienh wuov, mingh hoic m'deix aqv, hoic zuqc m'deix jauv, hoic zuqc m'deix mienh aqv. Mv baac dongh wuov longx nyei jauv se haih dengv taux, haih zoux duqv dongh wuov, haih zorc duqv deic-bung longx daaih fai haih zaangv cing-nzengc fai haih zaangv taaih baengh nyei jauv fai ni? Naaiv se maaih longx nyei jauv yiem naaic nyei oc. Nyungc-nyungc maaih longx maaih mv longx. Maaih longx caux maaih waaic nyei jauv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo buatc taux ih zanc mbuo yiem mv norm qangx, ih zanc mv norm qangx lengc jeiv nyei mbuo duqv naaiv dauh hungh daaih mbuo buatc ninh zoux nyei jauv naaic buatc orqv nyei, aqc nyei bun ganh dauh ziex dauh mienh. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv, mbuo gaengh mv hiuv duqv ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor, mbuo mingh genv ninh daaih. Mbuo nyei hnyouv mbuo mingh genv ninh hnamv jienv gorngv bun ninh duqv daaih ninh haih tengx mbuo. Liuz mbuo buatc ninh zoux nyei jauv ninh maiv doix dongh mbuo zoux wuov. Mv baac ninh nyei hnyouv nziex ninh mbenc nyei hnyouv mbuo mv bieqc hnyouv. Nziex ninh mbenc daaih nyei mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Mbuo buatc aqc nyei. Haaix muangx yie mbuo mangc buatc maaih dauh janx cuotv daaih gorngv, Janx-Việt Nam mbuo yiem naaiv deic-bung daaih naaiv deic-bung ganh norm deic-bung daaih nyei mienh, Janx-Việt Nam benx da'yietv guanh dengv taux ih zanc wuov dauh hungh camv jiex. 90% ninh mbuo Janx-Việt Nam mienh dengv taux ih zanc wuov dauh hungh. Mv baac ih zanc wuov dauh hungh aengx daaux nqaang nzuonx daaih zorqv ninh mbuo mienh fungx nzuonx wuov, dongh wuov zoux waaic nyei wuov deix wuov, fungx nzuonx wuov 5000 mienh. Ninh mbuo gorngv, wuov zanc yie mbuo mv hiuv duqv ninh zoux nyei sic, ninh oix hnangv naaiv zoux, yie mbuo ginv ninh. Mv baac ih zanc ninh mbuo jangx taux gorngv, o, yie mbuo zoux dorngc mi'aqv fai yie mbuo jangx ginv dorngc mi'aqv. Mv baac hnangv jiex gorngv nor, ninh zoux nyei maaih longx nyei, maaih waaic nyei oc. Mbuo buatc waaic nyei se mbuo gorngv nzengc gorngv, o, ninh fungx nyei mienh nzuonx naaic. Mv baac ninh fungx dongh wuov zoux waaic zoux dorngc wuov deix, zoux daaih longc mv zuqc wuov deix, oix zorqv m'deix cuotv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv, o, ninh mbuo ziex norm nyei wuov guoqv zaangc gorngv naaic zoux daaih mv zuqc longc mv zuqc. Mv baac ninh nyei intention se oix zorc bun mienh zoux longx nyei jauv. Ninh nyei intention se oix zorc bun mienh zoux longx nyei jauv. Haaix dauh zoux yiem longx, zoux nyanc longx wuov deix wuov, se maiv zuqc buangh hnangv naaic. Naaiv se weic gorngv taux gorngv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung yaac se zeiz. Mv gunv yiem mbuo ganh nyei deic-bung, mbuo cuotv seix deic-bung yaac se zeiz, mbuo maaih hungh jaa gunv nyei. Laaix hungh jaa yaac tiuv jienv mingh nyei oc. Mv zeiz yietc dauh hungh jaa ninh wuov yietc liuz yietc seix zoux taux ninh wuov mbuo nyei seix muotv hnangv naaic. Ninh zoux jienv mingh, ninh maaih ziangh hoc ninh nyei seix jiex ganh dauh bieqc daaih hnangv naaic. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Deic-Bung yaac fih hnangv nyei, tiuv ziex dauh hungh, maaih deix longx nyei, maaih deix cuotv daaih yaac benx ciouv nyei hungh, zoux orqv nyei hungh yaac maaih nyei. Mv baac intention se wuov oix weic oix zorc longx. Liuz aeqv, Bide njaaux gorngv mbuo benx kaeqv mienh, mbuo benx kaeqv mienh yiem naaiv deic-bung benx foreigner, yiem naaiv norm deic-bung mbuo horpc zuqc yiem longx zoux longx, hinc Tin-Hungh nyei njang bun ninh mbuo duqv buatc. Naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih zanc norm qangx mbuo buangh nyei se hnangv nor. Mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei, hnangv Bide njaaux nor. Bide wuov zanc njaaux taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, ih zanc njaaux taux mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor yiem naaiv norm deic-bung, mbuo hnangv haaix nor yiem, mv dungx ceix lunc nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, hinc Tin-Hungh nyei njang, hinc bun mbuo mienh zieqv duqv gorngv, o, mbuo Iu-Mienh mv fingx mienh aqv, yiem longx nyanc longx kuh yiem nyei, ninh mbuo mv zoux cunv zoux waaic. Bun ninh mbuo buatc taux, o, mv guanh sienx Yesu nyei mienh aqv, ninh mbuo yiem longx nyanc longx, ninh mbuo zoux longx nyei jauv hnangv, mv maaih zoux waaic nyei jauv. Ninh mbuo hinc Tin-Hungh nyei njang, buatc taux Tin-Hungh. Naaiv mbuo lengc jeiv nyei mbuo nyei jiu-baang, mbuo gorngv zunh kuv fienx nyei jiu-baang zeiz hnangv. Mienh Evangelical Church, mienh zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Mbuo hnangv haaix nor zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx? Longc mbuo zoux nyei jauv, longc mbuo zoux nyei sic, longc mbuo gorngv nyei waac, zoux longx hinc bun ganh dauh duqv buatc. Nziex lauh deix mv baac maaih deix zingh nyuiz aqv. Tov zuiz oc, duqv wuov dangh mbuo duqv nzuonx lorqc mv lauh. 15 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pli plaaix waac. Mbuo zoux longx naaic mbuo haih nduov wuov, janx waac gorngv haih silent taux nduov wuov mienh gorngv waaic, waac-waaic nyei jauv, gorngv doqc nyei jauv. Mienh gorngv doqc bun mbuo, mbuo gorngv longx nyei jauv, mbuo mv dungx nduov wuov aengx caux mienh nzaeng. Se gorngv mbuo lorz qangx caux mienh nzaeng nor, mbuo maaih dorngx nzaeng nyei lorqc, mv baac nzaeng daaih maaih lamh longc nyei fai nyungc. Mbuo zuqc hnamv taux naaic. Se gorngv mbuo caux ninh nzaeng, mbuo caux ninh doix-dekc, nziex mbuo haih hingh ninh nyei, mv baac maaih lamh longc nyei fai? Maiv lamh longc, yietc zei zoux yietc zei nzaeng, yietc zei nduov wuov, haaix dauh ga'qiex yietc zei beqv, wuov dauh gauh zoux cuotv sic camv, zeiz nyei haah? Haaix dauh zoux cuotv sic camv, haaix dauh ga'qiex gauh beqv, haaix dauh zoux cuotv sic gauh camv. Haaix dauh gorngv waac gauh camv, wuov dauh mienh naaic gorngv nduov wuov ninh gauh zoux, gauh maaih sic camv. Nza'baengx waac camv nyei mienh aah, gorngv waac-huv nyei mienh nor, sic gauh camv, zeiz nyei haah? Yiem naaiv mbuo buatc, yiem seix zaangc fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo haaix dauh wuov gorngv waac-huv nyei mienh, mbuo zanc-zanc gorngv waac-huv naaic, mbuo daaih mv maaih njien-youh kuh yiem aqv. Mbuo haaix zanc yaac zuqc mienh hemx jienv mbuo, zuqc mienh daanh jienv mbuo. Mbuo gorngv waac mbuo zuqc gorngv zien, gorngv longx, gorngv horpc. Mienh gorngv doqc mbuo, mienh gorngv daaih mv zien nyei jauv, mbuo yaac mv zuqc caux ninh mbuo nzaeng sueih binc, weic zuqc mbuo zoux, mbuo zoux daaih hinc bun mienh buatc duqv. Maaih dauh janx ninh gorngv heuc mbuo mangc mienh naaic, mbuo mv dungx mangc mienh nyei nza'baengx, heuc mangc zaux. Nza'baengx naaic ninh gorngv nyei, gorngv duqv nyei, mv baac zaux naaic ninh maiv gan ninh gorngv nyei waac. Hnangv naaic gorngv mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo zaux mbuo gan jienv mbuo gorngv nyei waac naaic, mienh se daaih zieqv duqv gorngv mbuo dongh haaix nyungc mienh zeiz haah? Se gorngv mbuo hiuv duqv wuov laanh mienh, mbuo mv buatc jiex, mv baac mbuo mangc ninh gorngv nyei waac, mbuo mangc liuz dih hnoi ninh zoux nyei jauv, ninh zoux daaih mv hnangv wuov naaic, mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh zoux sic daaih mv zien, jaav nyei mienh, gorngv jaav nyei jauv camv. Hnangv naaic mbuo mangc mienh, mbuo mv dungx mangc mienh gorngv nyei waac, mangc zaux ninh mbuo yangh nyei zaux-mbiec. Mbuo buatc mienh yangh jauv, mienh longx mienh fai mienh waaic mienh naaic, mbuo haih zieqv duqv. Mienh diuv nquin fai mv nquin naaic, mbuo zieqv duqv nyei zeiz. Diuv nquin mienh naaic yangh jauv mv zaqc, hnyouv cie mv zaqc. Mienh longx mienh cingx daaih wuov zoux duqv horpc. Hnangv naaic oc, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv mienh gorngv pli-plaaix nyei waac. Mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo gorngv horpc nyei jauv, mbuo gorngv longx nyei waac, gorngv daaih wuov mv ziqc zuiz ganh dauh, mv gorngv baeqc, mv gorngv waac-zaanc, pli-plaaix waac. Mbuo mienh jienv kangv gorngv, maaih deix naaic gorngv waac daaih wuov, mbuo ganh mbuo haiz nduov longc mv zuqc nyei jauv yaac maaih camv nyei oc. Maaih deix naaic mbuo nyei waac daaih hnangv wuov gorngv, zungv zeiz hnangv wuov, mv baac ninh hnangv wuov maaih nyei, hnangv wuov gorngv yaac maaih nyei oc. Beiv taux mbuo gorngv janx-zaqc ni, mbuo mienh zoux zaqc mv baac mbuo bienv bun janx, gorngv naaic janx zoux zaqc, janx-zaqc. Mbuo mienh daic yaac gorngv bienv bun janx, naaic janx daic. Se bienv bun ganh dauh. Mbuo maaih norm gaeng nor, mbuo heuc gaeng-tiux nor. Mbuo hiuv duqv gaeng-tiux nyei zeiz? Mbuo zoux nyungc heuc gaeng-tiux. Ninh liemh maiv tiux, ninh biu. Se hnangv ninh biu yietc norm dorngx, ninh jiex norm dorngx naaic ninh biu, ninh mv zeiz tiux. Mv baac zoux nyungc mbuo heuc gaeng-tiux. Se gorngv daaih mv zien zeiz oc. Naaiv se gorngv waac nziaauc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei jauv se gorngv zien nyei jauv. Jiex mingh Bide njaaux taux maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux waaic sic. Maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux waaic sic. Bungx nqoi nyei leiz, yie bun mbuo buatc yiem Meiv Guoqv daauh kang leiz, ninh nyei First Amendment right of the US Constitution protect the freedom of speech, freedom of right, freedom of press, freedom of protest, freedom of petition the government. Naaiv benx nduov daauh kang leiz, Meiv Guoqv nyei daauh kang leiz, bun mbuo duqv bungx nqoi yiem mv deix jauv, bun bungx nqoi yiem mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac duqv nyei. Haaix dauh oix gorngv haaix nyungc yaac duqv nyei. Bungx nqoi haaix dauh oix buoqc zaangc nyei jauv, haaix dauh oix buoqc zaangc haaix nyungc yaac duqv nyei. Cingx daaih mbuo buatc ih zanc naaiv Meiv Guoqv naaiv buoqc zaangc Indian ninh mbuo buoqc zaangc ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei buoqc zaangc naaic yie mv hiuv ninh mbuo heuc Sikh nor, heuc Sikh. Liuz nor mv baac mbuo buatc taux maaih Janx-Laauv nyei วัด, maaih Janx-Taiv nyei วัด, maaih Islam nyei nduov mosque, maaih ziex nyungc buoqc zaangc yiem naaiv. Mbuo mienh yaac mv zeiz maaih ziangx yietc norm dorngx, mv baac yiem biauv naaic ninh mbuo daaih buoqc zaangc ninh mbuo ong-taaix la'haaix. Sueih mbuo buoqc zaangc bungx nqoi nyei, zeiz nyei haah? Liuz aengx maaih taux ninh mbuo bungx nqoi nyei yiem ninh mbuo nyei press naaic se dongh wuov mbuo mingh zaah gorngv taux longx nyei jauv waaic nyei jauv ninh mbuo gorngv taux wuov, mbuo mienh waac se mv maaih oc. Janx waac nor se gorngv ข่าว nor. Janx-Taiv Janx-Laauv ninh gorngv ข่าว nyei jauv. Ninh mbuo gorngv ข่าว nyei mienh naaic ninh mbuo oix gorngv hnangv haaix yaac duqv nyei. Ninh mbuo maaih leiz gorngv nzengc nor, duqv bungx nqoi gorngv nzengc, gorngv hnangv haaix yaac duqv nyei. Mv baac ganh norm dorngx, ganh norm deic-bung, hnangv mbuo gorngv mangc taux Janx-Laauv deic-bung, janx ninh mbuo communist deic-bung naaic, mbuo mingh gorngv taux hungh jaa nyei jauv mbuo gorngv maiv duqv. Mbuo gorngv naaiv zuqc wuonx loh aqv. Mbuo gorngv naaiv mbuo zuqc zorqv mingh nziex zungv mv duqv maengc cuotv naaiv oc. Se gorngv mbuo gorngv hemx taux hungh jaa nyei jauv, mbuo hemx taux hungh jaa. Liuz bun mbuo maaih wuov freedom mingh protest. Naaiv se bun mbuo protest mv joux waac se mbuo mienh waac mv baac mv maaih. Bun mbuo mingh wuov caux ninh mbuo gorngv duqv nyei nyungc. Mbuo gorngv duqv ninh mbuo nyei, gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc mv horpc, zoux haaix nyungc mv zuqc naaic, mbuo mingh gorngv duqv ninh mbuo nyei, mingh doix-dekc ninh mbuo duqv nyei nyungc oc. Se mingh doix-dekc duqv nyei. Liuz nqa'haav laai norm petition naaic se mbuo buatc haaix nyungc mv horpc naaic, mbuo haih lorz doic daaih yietc zungv daaih faaux jienv mbuox yietc zungv fiev fienx mingh bun hungh jaa mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo zoux nyei jauv naaic mv horpc hnangv nor nor naaic, mbuo zoux daaih mv zuqc naaic, mbuo maaih leiz mingh gorngv duqv naaic. Hungh jaa mv haih longc mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo nyei daauh kang nyei leiz bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. Liuz naaiv Bide ninh njaaux nyei, ninh gorngv, meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Aengx gorngv nzunc, mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux waaic sic. Oix zuqc jangx jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Jangx jienv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux kuv sic. Mbuo mv dungx longc mbuo ih zanc nyei freedom, mbuo zoux haaix nyungc mbuo gorngv, o, mbuo gorngv haaix nyungc gorngv duqv nyei, mbuo zoux haaix nyungc zoux duqv nyei. Mbuo gorngv duqv nyei, zoux duqv nyei. Ei leiz ninh mbuo mv haih longc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo zoux daaih tengx mv duqv ganh dauh, tengx mv duqv mbuo. Mienh buatc mbuo naaic, wuov mienh mangc zanc mbuo, mienh mangc aiv mbuo, mangc piex mbuo, gorngv mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh, zoux daaih mv zuqc. Liuz mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc hinc Tin-Hungh nyei njang. Yiem 17 yiemc ninh gorngv, oix zuqc taaih dauh dauh mienh, oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh taaih, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Yiem 17 yiemc naaic gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc taaih. Taaih ninh mbuo benx hnangv mbuo gorngv, mv gunv mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic naaic, zoux nyei jauv naaic orqv nyei, m'nziex mv horpc, mv baac ninh mbuo maaih longx nyei intention, zoux daaih haih nduov tengx duqv ganh dauh, m'nziex tengx mv duqv mbuo, mv baac haih tengx duqv ganh dauh fai ninh mbuo nyei intention se longx nyei oc. Hnangv naaic, Bide njaaux nyei se heuc mbuo oix zuqc mv gunv ninh mbuo zoux longx zoux waaic, mbuo yaac taaih ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maaih lingc gauh hlo mbuo, ninh mbuo maaih qaqv gauh hlo mbuo, ninh mbuo nyei leiz gauh hlang mbuo nyei. Heuc mbuo oix zuqc hnamv dauh dauh, hnamv dauh dauh, taaih dauh dauh, lengc jeiv nyei hnamv Yesu nyei mienh. Lengc jeiv nyei, mbuo buatc gorngv love the family of believer. Weic zuqc dongh norm qangx nyei ziangh hoc naaiv, yietc zungv sienx Yesu nyei mienh juangc jienv mv sienx Yesu nyei mienh yiem. Maaih deix mbuo yaac mv hiuv duqv ganh dauh sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo zoux nyei sic mbuo caux ninh mbuo naaic, mbuo caux ninh mbuo, mbuo mv taaih ninh mbuo, mbuo yaac mv hnamv ninh mbuo fai. Ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc sienx fai mv sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac nduov oix zuqc taaih ninh mbuo, hnamv ninh mbuo fih hnangv nyei. Taaih mv joux waac se gorngv taux bun ninh mbuo, funx ninh mbuo gauh longx mbuo, funx ninh mbuo gauh longx mbuo, se gorngv taaih taux ninh mbuo. Da'feix nyungc, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mienh waac longc i joux waac, mbuo mienh waac maaih i joux waac gorngv mbuoqc caux gamh nziex. Mbuoqc naaiv se laengz bun ganh dauh gunv, zeiz haac mbuo mbuoqc. Mbuo mbuoqc bun ganh dauh gunv mbuo, mbuo ei ganh dauh nyei za'eix, ei ganh dauh gorngv ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gauh maaih jaax-zinh fai, maaih jaax-zinh fai mv maaih jaax-zinh fai, hnangv jang mbuo gorngv nor, ninh zoux daaih zuqc fai mv zuqc, mv baac mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh gorngv. Naaiv se zatv mbuo ganh njiec daaih muangx ninh gorngv oc. Liuz gamh nziex mv joux waac se gorngv taux gorngv mbuo nzauh heix taux zuqc dingc zuiz nyei jauv. Gamh nziex naaiv se maaih taux wuov haih zuqc mun fai haih zuqc dingc zuiz fai. Naaiv mbuo gamh nziex, fear hnangv. Liuz naaiv yiem naaiv Cong-Mengh Waac naaiv ninh gorngv, haaix dauh taaih, yie an jienv gamh nziex wuov joux waac, weic zuqc yiem Ang-gitv waac naaiv ninh mbuo gorngv longc, ninh mbuo longc fear wuov joux waac oc. Ninh gorngv haaix dauh taaih gamh nziex Ziouv maaih hnyouv, maaih wuonv nyei dorngx aqv kaux, ninh nyei naamh nyouz ziouc maaih dauh, maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo mienh nyei Ging-Sou nyei waac ninh mbuo dorh daaih longc gorngv taaih. Mv baac Janx nyei Ging-Sou nyei waac nor buatc dorh daaih gorngv longc fear. I joux waac naaic se gorngv mbuo longx-longx hnamv nor, ninh nyei eix leiz naaic maiv nangc fih hnangv oc. Fear naaiv se nzauh heix taux, taaih naaiv se mbuo gorngv taux funx ganh dauh gauh hlang, gauh maaih cong-mengh wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yiem Janx waac gorngv fear the Lord. The fear of the Lord has secure fortress. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh liuz bun mbuo maaih lamh dorngx ndaauh kaux. Mbuo problem ih zanc nyei problem hnangv nor. Mbuo mienh mv gamh nziex Tin-Hungh. Mv gunv zeiz gorngv mbuo mienh lorqc, yietc zungv baamh mienh mv gamh nziex Tin-Hungh. Gauh camv naaic maiv gamh nziex Tin-Hungh. Dongh sienx Tin-Hungh wuonv wuov deix wuov hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Dongh wuov maiv sienx wuonv nyei mienh mbuo buatc gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo gan Tin-Hungh nyei, mv baac gengh zien-zien naaic ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. That is the problem. Naaic se benx yietc nyungc ปัญหา. Mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo oix zoux haaix nyungc ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux aqv orqc. Borqv jienv doic jaang wuov da'nqaang wuov. Mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo oix zoux haaix nyungc ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux aqv, mv zeiz? Mbuo mv zuqc mienh dingc zuiz, mbuo mv zuqc mienh wuov mborqv mbuo mun fai zorqv mbuo wuonx loh fai nor, mbuo longc mbuo nyei bungx nqoi nyei leiz wuov jang wuov, borqv taux jang bungx nqoi nyei leiz wuov. Yiem bungx nqoi duqv bungx nqoi daaih longc mbuo ganh nyei hatc maaz zoux, ei mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei mbuo ganh hanc nyei hnyouv oix zoux. Hnangv naaic, bun cing gorngv mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo maaih lamh dorngx kaux, mbuo maaih lamh dorngx kaux. Dongh mbuo gorngv zien nyei waac zoux horpc nyei jauv, naaiv maaih wuov leiz gunv jienv mbuo, maaih leiz tengx jienv mbuo, dengv mbuo, leiz dengv mbuo zoux longx nyei jauv. Se gorngv mbuo mingh, mienh zorqv jienv mbuo, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo zoux daaih maiv dorngc nor, taux mbuo mingh buangh wuov paaiv sic jien nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo zaah cuotv daaih gorngv mbuo mv dorngc nor, mbuo maaih norm leiz, maaih kang leiz daaih dengv jienv mbuo. Maaih kang leiz daaih dengv jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv dorngc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac maaih Tin-Hungh. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc, mv baac mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zoux daaih ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv zoux nduov, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh, mv gan Tin-Hungh nyei leiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz, taux ziangh hoc mv daan mbuo buangh naaiv baamh gen nyei wuov nzauh kouv, mv baac taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz zuqc siouc kouv gauh camv. Mbuo yiem naaiv dangh baav hnangv, mbuo jangx jienv mbuo dauh dauh mbuo yaac hiuv nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo dauh dauh yiem dangh baav hnangv, mbuo mv zeiz yiem yietc liuz. Mbuo taux ziangh hoc mbuo nzuonx, mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, mbuo mingh i diuh jauv, mbuo maaih i diuh jauv mingh, mbuo ginv caux gan Yesu, gan Yesu dorh mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx, fai bun Saadaan dorh mbuo njiec baamh deic nyuoqc. Hnangv naaic. Liuz yiem 18, 19 ninh gorngv, Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Se gorngv mienh siouc maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc, yaac diev jienv weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Dongh mbuo zoux orqv nyei sic, mbuo zoux dorngc leiz nyei ziangh hoc, se gorngv mienh zoux, mienh zorqv mbuo mingh wuonx fai mborqv mbuo fai yiem naaiv deic-bung naaic, ninh mbuo gauh camv, ninh mbuo zorqv mingh wuonx, ninh mbuo mv mborqv mbuo oc. Mv baac se gorngv mbuo yiem huaav mbuo deic-bung, yie buatc duqv buatc camv dauh nyei oc. Zoux dorngc nyei mienh ninh mbuo zorqv jienv ninh mbuo za'gengh mborqv mun haic nyei, zoux doqc haic nyei, zoux mun haic nyei. Liuz nor mbuo gorngv, ninh yiem naaiv ninh gorngv zoux doqc nyei, nduov mbuo zoux dorngc nyei mienh, mbuo mv zeiz zoux longx nyei mienh. Mbuo nduov zoux dorngc sic naaic, mienh zorqv jienv mbuo, mbuo mborqv naaic, bun mbuo oix zuqc diev naaic. Deix yaac daaih nduov bun mbuo baeqc baeqc zuqc diev hnangv. Tengx duqv mbuo haaix nyungc yaac mv duqv taaih. Mv baac se gorngv mbuo zoux longx nyei jauv, zuqc mienh zoux hoic mbuo, mienh gorngv doqc mbuo, gorngv hoic mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh buatc mbuo nyei. Tin-Hungh zieqv duqv mbuo nyei. Tin-Hungh zieqv duqv mbuo zoux nyei sic nyei. Tin-Hungh oix tengx mbuo nyei. Tin-Hungh yaac tengx mbuo, dengv mbuo, bun mbuo maaih lamh daux gaux. Hnangv naaiv yietc norm dorngx se bun mbuo zieqv taux gorngv Bide njaaux nyei se hnangv naaic oc. Liuz 20 ninh gorngv, se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, maiv maaih haaix nyungc haih ceng. Gorngv mbuo zoux dorngc zuqc mborqv yaac maiv maaih haaix dauh ceng mbuo. Mbuo daaih benx ga'naaiv waaic nyei mienh, mienh mborqv mbuo, mienh daanh mbuo, mienh zoux doqc mbuo, maiv maaih haaix dauh ceng mbuo. Ninh gorngv, mv baac meih mbuo weic zoux horpc, siouc kouv yaac longc noic diev, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo longc noic diev. Mbuo buangh zuqc nyei, maaih qangx mienh gorngv doqc mbuo, maaih qangx ninh mbuo mv zieqv leiz nyei mienh fai ninh mbuo mv hiuv Yesu nyei jauv-louc fai mv hiuv duqv mbuo benx Yesu nyei mienh fai, fai ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo hiuv mbuo benx Yesu nyei mienh mv baac ninh mbuo baac baac gorngv doqc mbuo fai yaac maaih nyei oc. Mv gunv hnangv haaix, mienh gorngv hnangv haaix, mbuo longc longx nyei jauv caux ninh mbuo zoux longx nyei jauv, naaiv bun Tin-Hungh ceng, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. mbuo yaac duqv Tin-Hungh ceng mbuo weic mbuo zoux kuv sic. Jiex mingh da'hmz kang nqa'haav laai naaiv oc, ninh gorngv yangh gan Yesu nyei zaux-mbiec. Jiex mingh wuov, Bide njaaux mbuo taux gorngv bun mbuo oix zuqc yangh gan Yesu nyei zaux-mbiec. Fih hnangv nyei, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, haaix jaax mbuo gorngv nor, mbuo gan Yesu. Yesu njiec baamh gen, ninh njiec daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc. Yiem naaiv 21 yiemc naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec. Mbuo gan Yesu. Aqc duqv gorngv mv fungc aqv oc. Mbuo buatc maaih ziex dauh mbuo, yie ganh yaac fih hnangv nyei haiz aqc gorngv mbuo oix gan haaix nyungc mbuo haih gan duqv nzengc Yesu aqc gorngv, mv baac mbuo oix zuqc hoqc gan Yesu, yangh horpc Yesu nyei zaux-mbiec. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maaih deix mbuo sienx Yesu daaih lauh haic aqv, mv baac mbuo mv haih zanv duqv mbuo nza'baengx gorngv nyei jauv, gorngv nyei waac. Mienh gorngv yietc joux daaih bun mbuo, mbuo aengx dau 10 joux nzuonx. Mienh gorngv yietc joux waac mv horpc mbuo nor, mbuo gorngv ziex nyungc ziex joux nyei nzuonx dau ninh mbuo. Naaiv zoux daaih bun mbuo mienh mangc, mv zeiz mangc wuov dauh, mv baac mangc mbuo. Mbuo dongh wuov caux caengx sic wuov dauh. Se gorngv mbuo haih diev duqv, mbuo haih zanv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex, zanv duqv mbuo ganh nyei nza'baengx, mv duqv caux mienh nzaeng nor, mienh buatc gorngv, O, wuov dauh mienh gorngv doqc mbuo naaic, sueih Tin-Hungh ganh. Mienh camv buatc gorngv m'dauh mienh naaic ninh mv zieqv leiz nyei mienh, fai ninh wuov daaih benx nyungc wuov ciouv nyei mienh, doqc nyei mienh. Mienh zieqv duqv m'dauh mienh. Mv baac se gorngv mbuo nzuonx nzaeng da'nqaang caux ninh mbuo nor, mienh buatc mbuo gorngv, O, naaic daaih i dauh mienh naaic daaih fih hnangv nyei, cingx daaih mv haih horpc doic. Daaih fih hnangv nyei. Se gorngv maaih dauh longx, maaih dauh waaic, mv baac longx wuov dauh ninh simv jienv, ninh mv zoux waaic nor, mienh ceng dongh wuov. Mv gunv ninh zoux, ninh zuqc hemx zuqc dongh wuov mienh zoux doqc ninh, mv baac mienh ceng dongh wuov dauh, mv ceng dongh wuov gorngv mienh wuov dauh wuov. Weic zuqc mbuo zaangv mbuo nyei ga'qiex, mbuo zanv duqv mbuo ga'qiex. 22 yiemc ninh gorngv, Giduc maiv baamz jiex zuiz yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv nyei baeqc, gorngv-baeqc jiex. Ninh zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv longc waac doqc dau. Mienh bun ninh zoux kuv, mienh bun ninh zoux, zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Hnangv jangx gorngv, mbuo buatc Yesu, mienh gorngv doqc ninh, mienh zoux doqc ninh, mienh mborqv ninh, mienh lorz qangx zorqv ninh nyei maengc. Mv gunv hnangv haaix, ninh yaac maiv daaux nzuonx daaih caux mienh zoux doqc, zoux orqv bun mienh. Ninh yaac maiv gorngv gorngv-baeqc nyei jauv, ninh yaac maiv gorngv nduov mienh. Hnangv naaic ninh zoux nyei jauv naaic ninh zoux longx nyei jauv. Ninh yaac zuqc daanh fih hnangv nyei, ninh yaac zuqc mienh hemx fih hnangv nyei, ninh yaac zuqc mienh zoux doqc fih hnangv nyei. Mv baac ninh diev weic ninh geu bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh liuc leiz, bun Zaangc Diex ganh liuc leiz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei. Maaih qangx mienh gorngv doqc mbuo ndongc haaix yaac baac, mbuo mv dungx caux mienh nzaeng. Gorngv mbuo caux mienh nzaeng, mienh buatc mbuo caux wuov dauh fih hnangv mi'aqv. Liuz mbuo zoux nyei naaic mbuo bun Tin-Hungh ganh liuc leiz. Se gorngv mienh zoux duqv horpc, mienh zoux duqv horpc, mbuo dorngc, mbuo daaih nyiemc dorngc, gorngv mbuo, O, zeiz nyei, yie dorngc, yie zoux dorngc, mbuo tov zuiz. Gorngv mbuo zoux daaih mbuo haiz mv dorngc, mbuo zoux daaih mv dorngc, mienh buatc mbuo zoux nyei jauv, mienh daanh mbuo, sueih binc ninh, mbuo jiu bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh liuc leiz ninh. Mbuo mv zuqc caux ninh nzaeng, mbuo mv zuqc caux ninh zoux nyungc, mv zuqc caux ninh fih hnangv. 24, 25 gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Ninh zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Mbuo jangx jienv gorngv, dongh mbuo zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo mingh dorngc jauv, mbuo yangh loz-jauv, mbuo ei baamh gen, ei mbuo ganh nyei aapv eix, ei mbuo ganh zoux nyei jauv, ei mbuo ganh hnamv nyei jauv. Mbuo zoux hnangv haaix mbuo oix zoux ei mbuo ganh. Mv baac Yesu daaih, Yesu daaih njoux mbuo, zorqv mbuo nyei zuiz dongh mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh zieqv duqv mbuo gorngv mbuo maaih zuiz nyei ziangh hoc wuov, mbuo zoux nyei m'deix yietc zungv zuiz Tin-Hungh ndaam nzengc bun yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz aeqv, zorqv mbuo nzaaux nzengc, zorqv mbuo nzaaux nzengc daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, benx ninh nyei naamh nyouz, gan horpc ninh, yangh horpc ninh nyei leiz, zuotc ninh nyei zaux-mbiec, yangh ninh nyei zaux-mbiec. Haaix jangx mbuo gorngv nor, mv dungx bun mienh daanh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih deix mbuo haaix jangx gorngv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zanv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex, zanv duqv mbuo ganh nyei za'baengx, mingh gorngv doqc ganh dauh, mingh hemx ganh dauh. Sienx Yesu daaih lauh haic aqv. Naaiv zoux bun ganh dauh faix hnyouv, zoux bun ganh dauh maiv oix daaih zoux leiz-baaix, zoux bun ganh dauh maiv maaih hnyouv daaih zoux leiz-baaix. Maaih mienh mbuox yie gorngv, yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo maiv oix daaih mienh nyei leiz-baaix, dongh lunx deix baan mienh, yie naaic gaax maaih deix ninh mbuo gorngv, yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo zoux hnyouv oix mingh mienh nyei leiz-baaix? Ninh mbuo gorngv, We don't feel welcome. Ninh mbuo gorngv, We don't feel welcome. Ninh mbuo daaih taux ninh mbuo haiz haaix jangx mienh mv taaih ninh mbuo, mienh mv zipv ninh mbuo nor, mienh mv caux ninh mbuo gorngv waac, mienh mangc ninh mbuo, maaih deix naaic ninh mbuo dangh jienv norm hiun nyei oc, m'jangc dorn. Mienh mangc ninh mbuo, mangc ninh mbuo nyei buonv-sin buonc naaic, ov, naaic se naaic wuov, naaic pli plaaix mienh fai zieqv, mv zieqv ninh mbuo nyei, mv zieqv ninh mbuo, mv taaih ninh mbuo, ninh mbuo maiv oix daaih. Hnangv naaic, mbuo se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, zoux horpc, gan horpc Yesu, hinc Tin-Hungh nyei hnamv, yangh Yesu nyei zaux-mbiec naaiv, bun mienh zieqv duqv, bun mienh buatc. Naaiv mbuo haih gen duqv mienh daaih nzuonx daaih zoux leiz-baaix caux mbuo juangc fu-sux Tin-Hungh. Liuz nor, nzunc nor waac se hnangv naaiv gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv sienx Yesu mienh mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo zoux haaix nyungc oix gorngv haaix nyungc naaic ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, ei mbuo ganh hnyouv gorngv cuotv, hnamv cuotv hnangv haaix mbuo gorngv jienv mi'aqv. Mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Liuz zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac fai ei Tin-Hungh nyei leiz zoux, ei Yesu njaaux nyei jauv zoux. Zuqc muangx waac, zuqc muangx waac yaac mbuoqc hungh jaa gunv, muangx hungh jaa nyei leiz, muangx hungh jaa gunv mbuo, mv dungx zoux daaih wuov doix-dekc hungh jaa. Mbuo lengc jeiv nyei mbuo ganh fingx nyei mienh, gorngv mbuo aengx zoux wuov, zoux daaih wuov dorngc hungh jaa, zoux daaih dorngc sic nor, ninh mbuo yaac mv a'hneiv mbuo, ninh mbuo yaac mv a'hneiv mbuo. Liuz nqa'haav laai se zuqc gan Yesu nyei zaux-mbiec nyei nyungc zeiv zoux, gan Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Hnangv naaic nduov Bide njaaux nyei se hnangv naaic, njaaux taux Yesu mienh oix zuqc yiem nduov mbu'ndongx qangx, mv sienx Yesu nyei mbu'ndongx qangx wuov, zoux nyungc zeiv longx nyei nyungc zeiv bun mienh buatc Yesu nyei njang, gan Yesu, bun mienh taaih Yesu. Hnangv naaic mbuo daux gaux, Zaangc Diex Ziouv, ninh mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Ging-Sou waac bun yie mbuo zieqv taux gorngv yie mbuo se benx nduov gan Ziouv Yesu nyei mienh, yie mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, yangh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yangh Ziouv Tin-Hungh nyei leiz, zoux bun nduov mienh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, duqv ceng, duqv taaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie mbuo yaac nduov borqv jienv mingh wuov douc nyei gong-bou, tov Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo yietc zungv dauh dauh fih hnangv nyei duqv zipv yiemc Ging-Sou nzuonx mingh orn ninh mbuo hnyouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.